He maha tonu nā wā kua whakatauhia te manuhiri tūārangi e Ngāti Whātua o Ōrākei ki Tāmaki Makaurau nei. Engari hei tā rātou e kore rawa rātou mō te whakatau i ngā mana nui o te ao kia tae mai rātou mō te hainatanga o te whakaaetanga TPP. Ki a Irina Smith te roanga atu. Nō rātou te mana ki te whakatau i ngā manuhiri ki Tāmaki. Hei tērā wiki e kore ngā mana nui o te ao e rāhiritia e Ngāti Whātua ki Ōrākei. Kore tae te tuku atu a mātou mana motuhake ki ētahi atu. E ai anō ki a Ngāti Whātua nā tētahi rōpū kapa haka kē rātou i whakamōhio, i tonoa rātou hei whakatau i ngā manuhiri tūārangi ki Sky City. Heoi, i runga i te mōhio ko Ngāti Whātua kē ngā mana whenua, ka whakapā atu te kapa ki a rātou. Ko mātou kē te iwi tika te pōhiri atu nei ki a rātou, engari kare whakaae mātou nā tērā kaupapa. Kei te whai a Ngāti Whātua i ngā rōpū pēnei i te Kāhui Rangatira ā-Iwi kia whakahē i te TPPA me ōna pānga ki ngā taonga o te moana me te whenua. Tō mātou nei tino rangatiratanga. Ka āhua, āhua pēhi tonu nei te, me kī nei te kāwanatanga tonu, e kī nei tēnei wā tō ko te, ko te ao whānui tonu, whā, whānui kē. Koinā tā tātou nei tirohanga āianei. Ahakoa he iwi ngākau nui tēnei ki ngā manuhiri nō tāwāhi, hei tā Piripi Davis ehara te TPPA i te kaupapa whakakotahi i ngā iwi. Ā, koinā tā mātou nei aroha ki te kaupapa rā. Nā te me, kore taea, kore taea te kawe ake nā mātou nei tikanga, ā, ā, tikanga ki ētahi manuhiri tuārangi. Engari nā te kaupapa, ā, kore e taea, kore e taea. I tēnei wā, kāore rātou e mōhio mena ka riro mā tētahi atu te pōhiri e kawe, Heoi, ka hīkoi tahi ngā uri o Ngāti Whātua me ngā kaiwhakahē i te puku o Tāmaki Makaurau a tērā wiki. Irana Smith, Te Karere.